Ia, o ia lenei avanoa taua e faatalofa atu ai foi i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, e amata mai ai lava i mauga tetele seia oo i outou alo ma tatou fanau. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o nonomanu aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ia, o le latou tatalo e fai i le ao ma le po, ia faafetai. Ia e faafetai foi i le paia lasilasi, si o tatou atunuu feagai ma feau ma galuega o lenei aso i tiute, i luga o alatelevave i le gaoiga o le vao, ia aemaise foi o le gataifale, faaogaina o le gataifale, ia aemaise foi o latou feagai ma le tautua, ia aua le tausiga o tatou aiga, ia o nuu ma afioaga, ia lo latou faiva alofilima o feagai i le aso ma le aso. Ia e momoli atu ai le faamalo a lenei polokalame o le tapa tuli e le tata. Ia pei ona silafia, ia o le vaega tolu lenei o le tatou polokalame. Ioe, e lagona ai pea le agaga faafetai ma le agaga e meemee, le agaga e mitamita. Ia, ua fai foi ona maua le avanoa e faasoa atu ai. Ioe, pei ona ou fai atu, e leai se atoatoa i la outou auauna. Ia, ae tatou fefaasoaai lava ona o lenei vaitau a o tatou i ai so tatou atunuu i le luka, ua lukaluka le gataifale, ia ua fesouaina ai si o tatou atunuu i peau malolosi o le sami. Ia, ae talitonu lava le lagona ma le mafaufau, a faapea o lo o mafuta i tatou ma le alii i taimi uma, ia, leai se mea e gase, e leai foi se mea e paʻō. Ioe, aua tatou te talitonu lava, ia pei ona ou fai atu, tatou te fetuiai i vaafaga o Apoa e ala i felafofoaina, ia pei foi ona faalogo i anavatau, ioe, e aumai le anavatau a lea vaega, ia alu atu le isi vaega, ia sau le isi vaega faaupufai, ioe, ua fetaui i luga o le ea pei ona fai mai ua fetaui aupā i luga o pusi, a, ioe, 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 na ona fetogiai lava faapea, ia, ioe, e pule lava le Vaega Faaupufai ia i le latou alu, e pei lava ua pau lava le mea ua tau vaai atu ai, ia pei lava ua ua tau alu faasoloatoa ai ma isi mea e le tatau ona faaoleole ai ma faapele ai le tatou atunuu. Ioe, pau lava le agaga o le tatou polokalame, tapa tulia le ta, ioe, e leai se tasi e mafai ona tatou toe tapa i le taimi lenei, na o lo tatou Atua. Ioe, a tapa lou tulia le ta, lona uiga, ua uma ia malosi faaletagata. Ae a? Tatou tagi loa i le Atua. Fai mai upu a le atunuu, a, ia, talia lupe o maau. Tatou tatalo. Aua na o tatou vevesi solo lava faapenei, a, ia ae ua silafia e le Alii. Ua leva ona silafia e le Alii. Uma foi ona tofi e le Alii le faigamalo mo Samoa. A, po o fea la le mea e tele ai pepelo o le isi vaega, ia, sau le vaega, le Vaega Faaupufai ma le latou manifesto, ia, e eseese, ia ua taga eseese mai manifesto, o isi manifesto, ia, pe takeata ea pe a, ia, o isi manifesto, ia, ua oo atu lava i le mea e le tatau ona oo i ai a, le matautia. Ia, e pule lava le vaega ia, i le latou sikeili, ioe. Ae pau le agaga o le polokalame, ia, se tatou faamalosi, se tatou talatalanoaga, pei ona foi ona faamalulu atu i au paaga, ia, mai le lua polokalame ua maea atu, ia, ae ua outou taliga ma faatalitali mai le tatou vaega tolu, ia, ona o nisi foi o tonoa, ia, e faamalulu atu ai, ioe, a o le lagona, ia, e fia live stream atu ai tatou te talatalanoa ai ma faasoa. Ia, a o lenei la itula, ia, e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo. Ioe, o le vaega tolu lenei o le tatou polokalame, tapa, tulia le tata. O le vaega tolu la, e faapea, osaiga i totonu o Samoa. Ae o mauaa Samoa, aua o lea ua ma tatou mautinoa mai le tatou vaega muamua ma le vaega lua, ioe, o Samoa, sa tatou saili po o Samoa o se fibrous root, ia po o se tap root system. A lea la ua tatou mautinoa, o Samoa, o le tap root system. Lona uiga, e leai la e le o mea mea Samoa, o la e mautu. A, ioe, e le faapea la se mautu 100%. A, o le a mafai ona tatou pulea le tatou atunuu ma vaaia le tatou atunuu ia ma faasoasoa lona tamaoaiga ma control, but ae o le tap root e tatau ona matuai faamau lelei. A, lea e i ai mea foi lea e tau maluelue e tatau ona toe faamau lelei le totoina o le laau, a, ina ia sau le matagi, e fiu le matagi e lue e le maluelue. A, A gau foi lava le pito i luga o le laau, ae la e mau lava le a. Se o le mea sili lena taua. A, ia, o tatou vaaiga la, o a aafiaga, pei ona amata mai le tatou autu, o a aafiaga o saina i le lalolagi, Pasefika, e aofia ai ma Samoa. Lea la ua uma ona tatou taamilo mai le lalolagi, ia e tele lava le afaina o le lalolagi ona o saina. Ioe. Ia e le o se faapea o se itu leaga, o le finau foi o saina ia ma lana saili malo, saili ai lona tamaoaiga, ia ua oo lava i saina i le ituaiga tamaoaiga e tele faapenei. Manatua foi pei ona ou fai atu, 2001 faatoa join ai saina i le WTO, po o le World Trade Organization. Ioe. O le taimi lena, la e malosi le tamaoaiga, ua alu i luga le tamaoaiga o Amerika i le 3.5% talu mai le taua lona lua lalolagi na uma i le 1946, sau mai ina i le 2001 o maualuga, ae join loa ma saina i totonu, pei lava ona ou fai atu, join loa saina i totonu, join atu ma isi atunuu, ia, mafuaaga na suesue auala lea o saina ia Amerika. Ia, pei lava ona ou fai atu, taumafai saina e take over, ia pe replace Amerika i le super power. O Amerika le numera tasi i le lalolagi super power. Ia, ma le isi mea lona lua, taumafai a Amerika, ia saina destroy le economy Amerika. Ioe, o vaega na alii finau. Lea la ua oo mai taimi nei, lea la ua faatu e saina lana One Belt One Road Initiative or Initiatives. Po BRI kau isi. Ioe, o le poloketi la lea na ou fai atu ai, tasi le fusi, tasi le auala. Lona uiga, e koniki, manao saina e koniki uma atu ia e soo latou laueleele. Ia, pe se train o ni auala foi ngane. Ia, fesootai foi ma atunuu ia i le sami. Ia, e ala i vaaoloa ma, ia, ioe, e pei e se fusi paa foi le fusi uma mai e wrap uma mai atunuu o le lalolagi ina ia koniki ia saina. Ia, ae e le faapea o se aka foi, o le aka. Foi ngale ina ia koniki uma saina, atunuu uma saina le i laueleele ma le sami. E ala i loan, ma le poloketi lea saina, ioe, aua o le poloketi lea e le faapea o ni tupe, ioe, o le poloketi lea e faatupe mai mo mea tau infrastructure ma development, lea e fai nei e saina. Lona uiga la, e tatau lava ona provide uma mai ia o loan o mea uma ia, ia, lona uiga, o materials uma e sau mai saina. Na ona tau o le 100 miliona, ia, pei ona ou fai atu lau video lona lua. A o materials uma le kilo mea, e oo le tagata e faia galuega ma konekarate, e sau uma i saina. Lona uiga la, e toe pau lava la i saina le tamaoaiga o poloketi. Ae na o materials ia mai. E pau lava lona lelei i le itu lelei, ia ua mafai ona tulai ai nisi tatou fale tele, ia ma tulaga foi ua faalelei ai foi i fale tele. Pei e vaai ai i mea uma ia. E le gata e atiae fale tetele ina ia manaia mo le atunuu, ia, ma lau alualu i luma, ia faapena foi la le atinaega o le tamaoaiga o le atunuu. E le gata lelei ia fale, matagofie ia mea e mafai ona galulue ai tagata, ia ae le gata foi i lea, ia lelei le tamaoaiga. Ia lea la ua tatou oo nei, po o le a le aafiaga o saina o Samoa, ona o saina ia ua i totonu o Samoa. Pe i ai sona aafiaga tele pei ona ou fai atu, e le faapea ua fai atu e leaga saina. Ioe, pei o so o se mea e i ai pros and cons, ua malamalama uma lava tagata i ai. O lea la tatou te o e suesue, pe i ai se aafiaga tele o saina Samoa. A o le a foi le mafuaaga ua tumu ai saina i Samoa? E mataulia lea ua all of a sudden te i ua tumu saina i Samoa, ae le i tumu. Na sau loa le poloketi lea o le One Belt, One Road Initiative or Initiative. Ia, te i ua amata, ua tumu. Le lako o le saina i totonu o Samoa, aisea? E i ai mafuaaga. Tau foi e so o se ni mea faapea, e i ai lava tua o pakatua. Ioe. E le fai faapea na tatou tau te tagitagi a saina i le poloketi ma atu uma le Pasefika. E tatau foi ona tatou talia se mea e manao ai saina. Ae a? Pei ona ou fai atu ai, e alu ai le agaga le do me a favor or do us a favor. E le faapea foi tatou te, e faapaleni uma itu e lua. Tatou te o atu, tatou te fia ola atu ia saina. Ia ae faapea mai foi saina, ia, fai mai foi se mea matou te fiafia i ai. E lelei mo matou in exchange for mo loan mo mea faapea ma poloketi. Ia, ia, e tau foi ona avatu ni matou mea tagata fai pisinisi e invest i totonu, po o investor saina e invest i totonu i le economy a Samoa. Ioe, o mea la na lea tatou te vaavaai, po o i ina lea e mafua ai ona tele saina i Samoa. Ia, tatou o la i ai i le tatou mataupu. Ia, o vaega la ia e sili ona taua ma matagofie mai loa ai, o itu lelei. Lea la na tatou alu mua, o itu lelei, positive impact, ha, po o itu e lelei ai le o atu o Saina i Samoa. Ha. O le mea muamua, ha, e faaata ai le tatou, ia, e moi lava e tele pisinisi, pisinisi sa fai e tatou tagata laukele, totonu o Samoa, ha. Ia, ae e vaivai le latou le supply i totonu ia ma le fefaatauaiga o oloa. A, e manaomia ni tatou paaga foi lea mai fafo a ko Samoa, e la e tele le tamaoaiga ina ia mafai ona omai e faagalulue latou pisinisi i totonu o le atunuu, ina ia mafai ona tele le tamaoaiga i totonu, a, ma taamilo ai le tamaoaiga. O le mea lelei la muamua, a, o Saina i totonu o Samoa, ioe, o le tiute. Aua o oloa uma ia e avatu i Samoa, lea e aumai i le tele, e iu ua tele pisinisi a Saina i totonu, a o oloa uma ia e kami atu, lea e agai atu i Samoa, lea e totogi a latou tiute. O le vaega muamua lelei la lena, la e tele le tiute, ioe, la e tele le tupe maua i le tiute, ioe. Container, ia aumai foi le tausaga pe fia selau, pe fia afe container o oloa ua avatu i totonu o Samoa. Lona uiga, o le tele foi lena o le tupe e koleki e le vaega o le tiute. Ioe, o itu lelei na. A, o le isi o itu lona lua, ioe, o le lafoga. Aua o le tele foi o pisinisi a Saina i totonu o Samoa, tele foi lafoga, ioe. Totogi latou VHST, totogi latou income tax, ia totogi foi ia, ia, ia tax a tagata faigaluega. A, ia vaai, e tele lava mea ua, e lelei o itu lelei na taua lona lua. Manatua foi, e leai ni tatou auro po o ni tatou materials o ni tatou exports e tele o i ai. A, e faapaleni ai le faafetauaiga lea. A, o le tele ona oloa mai totonu o le atunuu. Ia aemaise foi e tatau foi ona faatusatusa i tatou export e avatu i fafo. O e le o paleni. A, ae pau lava ia o tatou sources of income le e faalagolago tele ai ia tatou Samoa. O le muamua, o le tiute, ma lona lua, o le lafoga. Ia, seivagana la le tele o le sao o tatou tagata ia mai fafo, ia o lo o lafoa mai ia o remittance o lea e i ai, lea e taua nei ua ke iloa pe ua oo i le piliona ia se mea faapena, le tele o le sao o tatou tagata ia e aumau i atunuu i fafo. Ia, pei o tulaga na lea alii ni tatou vaavaai i itu ia. Manatua foi e o le lalolagi ma le taamilosaga i le vaitaimi nei, a, e manaomia atunuu e tele le latou tamaoaiga e fai paaga ma Samoa ma atunuu o le Pasefika ina ia sasaa mai le latou tamaoaiga i totonu o le atunuu. Pau lava le ia, ia mea e tatau ona fai ia i atunuu ia, ia mautu latou faavae. Aua ne i avea ia faafetauaiga ia faapisinisi ma mea e maluelue ai faavae. A, pei o tatou fanua, a, pei faapena, e tatau lava ona i ai ni mea e Tulafono e faamalosia ai, ia ma taumafai e taofi ai ia le faatau atu o tatou fanua ona e mafua mai faafetauaiga. Faafetauai pea i tulaga faafetauaiga faapisinisi, ae aua aua ne i aafia i tulaga o tatou o fanua. A, pei o le itu lena lea lea na tau faamamafa atu ia le tatou polokalame. E le avea foi le gaugau i le tamaoaiga ma le tele o le tamaoaiga i faafetauaiga mea ia, gaugau i le tupe. O le tupe, sau lava uma nei atu. A, a o fanua ma ou laueleele, o lou faasinomaga e tumau e oo i le faavavau. Lona tolu, o le taua foi o le i ai o i totonu o Samoa, e a? Ua tele foi nai galuega e moni lava e le o tele tele galuega o provide e tele i kamupani a Saina. A, ae ua provide le employment opportunities mo nai nisi o tatou tagata. A, la ua maua ai latou galuega, ia, maua ai ia e tausi ai o latou aiga. Pei o itu lelei na. A, itu e sili ona taua ia te au talu mai na o atu Saina i Samoa, o le itu lea o le au faifaatoaga. Le aufaifaatoaga, ioe, e le gata o lafumanu, ia aemaise lava la ia mo mea o faatoaga togalaau aiga, a, le aufai lafumanu, togalaau aiga, ia, ke ua tele, ua tele o tatou tagata ua share atu ai le skills, ia ma metotia ia Saina, ma latou techniques i le faiga o faatoaga. Ou te iloa po o le 99 5% o le food chain a le lalolagi supply, lea ua sau uma mai Saina. Lona uiga, e leai se isi tatou option e fai ona tatou o i ai. A, lona uiga, e tasi lava le option e fai ona tatou faaitiitia, e le faapea e tatou taofia atoa ai le supply mai Saina. Ae pau lava le aikia e mafai ona faaitiitia ai ma tua i ai o tatou tagata, o le poloketi lea e tau nei o le miliona. Ioe. A fesili la, o ai ona le poloketi lena? O poloketi a le FAST. Lea la na poloketi la na, ia, e moni lava na tautau e isi tagata i le tele o vaitaimi fai mai e le taunuu, e le taunuu. Ia ua a nei la? Ia, tatou faafetai o lea ua taunuu. O mea la na o folafolaga o lea tatou te iloa ai ua taunuu folafolaga na. Ioe, o folafolaga la na, o le poloketi la na, lea ou te talitonu, o le poloketi na, lea ua tele ina manuia ai Samoa. Ioe, o aiga sa leai ni latou uilipaelo, ia ua i ai, aiga sa leai ni latou iliafi, ua i ai iliafi. O aiga sa tele mea sa le maua. Na pau lava mea na vaai ai tele o nuu ia na o ia e faigaluega lelei ma e lelei le latou tamaoaiga, e maua ia uilipaelo ia ma mea faapena e faaaoga i faatoaga o paua e fai pa povi. Ae a le taimi nei talu ona oo i le poloketi, ua tele lona aoga. O le isi aoga taua o le poloketi, o pili a fanau aoga. Fia tamaiti NUS, fia tamaiti lea ua sefe mai lenei poloketi. Ma ua faapenei, e le mafai ona matou ona totogi pili faapenei, fia selau, selau tamaiti mai le 4 tausaga lea ua atu manu e pe oo i le 2003 tamaiti e le oo le malosi o le latou aoga i luga i University. E moi atamamai ma popoto. Maua le avanoa e alu i le University i papa le galuega, ae faalavelave, o le faafitauli e le gafatia e matua ona totogi. E alu alu lava le tamaiti fati, aisea? Le gafatia e nai matua pili o University o taugata. Ae a le faamama avega a le miliona lea? Ia, o i ina, lea ua sefe mai le toatele o tamaiti fia afe o tamaiti Samoa, manu e le oo le latou taumafaiga i luga i le level lea o University. Manu e le gafatia, ia e le mafai ona o e aoga pe a leai ni pili. O le uiga la lena e ala ai ona ou faafetai i le poloketi lenei, aisea? E le i toe maua ni tax refund a tagata. E le i toe maua. Aisea? E le i toe maua. E le i toe maua foi nisi faamanuiaga o tagata mai i le Malo. Ae o le miliona lea, lea ua faasafua atu i tua e tua i ai ia le mamalu o le atunuu. Ou te faafetai la, aua o lea ua toe palasi e togi, aua e moni lava o lea ua alu i nuu i tua ia ma itumalo le faasoa, ae le toe taamilo i totonu i le atunuu ia le tamaoaiga lena. E le o alu atu i fafo. O le eseesega foi la lena laitiiti o pisinisi nei. Aua o le tele foi o pisinisi a Saina lea i Samoa, ia o le tele o le tamaoaiga e toe masaa agai i Saina. E moni lava le taamilo i inei i le isi itu, a o le tele o tupe toe oo i Saina. Ia, pei o itu na ma vaega lea ou te talitonu faaeteete i ai, o faaeteetega na. Ia tatou omai loa la i vaega tatou te iloa e leaga ai le i ai o Saina i Samoa. A maea le tatou mataupu nei, tatou polokalame, ona e silafia lea pe tatau ona i ai Saina i Samoa pe le tatau. O le mea muamua, e leaga ai le i ai o Saina i Samoa, aisea? Ia ua laitiiti ai le avanoa o tatou faipisinisi aua e te iloa tele tagata e fia fai pisinisi, e ua le mafai ona toe tauva. Le mafai ona toe tauva tele compete tatou pisinisi pisinisi a Saina ea. E faasolosolo atu lava, a faatamala tatou local business, e uma ona titina e Saina ia tatou pisinisi. Aisea? Leaga e tele le tamaoaiga o Saina. E pau lava la le mea e faaeteete ai tatou local business, e taumafai lava e control ma ia faifaimalie. Leaga o Saina e tele le tupe. E i ai le vaitaimi a oo lava ina malosi ma faapau e Saina i lalo le tau o le oloa, ia ona faigata foi la i tatou local ona tauva ma compete ma Saina. Ioe, pei o nai itu na e, ia ae le o se itu e aafia tele, e le faapea o se aafiaga tele. Ia o faiga o pisinisi ia ma le competition o pisinisi ina ia, o le autua o pisinisi ia, ia alu i lalo le tau o oloa, aemaise lava mea taumafa. Ia gafatia e tagata faatau, gafatia e le soifuaga. Ia, vaega lona lua, a o le vaega foi lena e faaeteete ai, mea mo faamai. Ioe, o le i ai foi o Saina, lea ua tatou iloa o Saina le atunuu e tele tele faamai e tupu ai. Ona o Saina pei e taumafa tele la, tele latou e taumafa so se meat, o ai, o gata, o tulou, ia o pusi, ia kolokokaila ma isi mau taifau, ia o faaeteetega na foi na le, aua e ono pisi ai le faamai ia tatou pe a faapea o le faasolo mai lava se e kele i totonu o Samoa, ia o le kele foi lena o faamai e, a o mea la na e tatau ona faaeteete i ai si o tatou atunuu. E pei lava ona ou fai atu i le amataga, e tolu lava vaega e tatou te vaavaai totoa i ai. Vaega muamua, o a mea e leaga ai le i ai o Saina i Samoa. Vaega lona lua, o a mea e lelei ai Saina tatau ona i ai i totonu o Samoa. Ma le vaega lona tolu, o a mea e tatau ona vaavaai ai Samoa ina ia ma faaeteete i ai. O vaega la ia e tolu, lea e taumafai ai tatou polokalame e kulikuli ina ia ia mautu ma ia lelei, ma tatou faaeteete aua e le faapea foi e pei o upu Samoa e gaugau i le i'a, ia ae manumanu i le upega. Ia, gaugau foi i le ufi, ia ae fefe i le papa. Lona uiga, e fai foi o le tatou manao i le tupe, ma manao uma i vaega ia e faamalieina le tamaoaiga, ae tatou te vaavaai foi i le isi itu, po o saogalemu Samoa. E le gata o le soifua maloloina, ia ae se tatou vaai, o tatou laueleele, o tatou laufanua, o le tatou faasinomaga, po o e le o aafia, avea faiga paaga nei, faiga pisinisi ma mea, e o la e ʻigiʻigi malie atu ai ia nisi o le tele o laufanua ma laueleele o tatou atunuu. O lau, o le fautuaga la a le tatou polokalame, ioe, ia, tautuaga o tatou fanua. E, o lea ua tatou vaai atu nei, e tele mea lelei o le i ai o Saina i totonu o Samoa. Ia, e pei lava ona ou fai atu i vaega, vaega muamua, ia e tatau ona tele le tupe a tamaoaiga o Samoa e maua ia Saina ona o oloa ia e avatu. E o atu uma lava mea na, ia o le port of entry o oloa uma, ia o le malae vaalele ma o aemaise lava le uafu. Lona uiga, e tele fia afe ma afe ma afe tupe e maua mai i tiute. Lona lua, ia o lafoga, ioe, la foi e pei totogi lafoga ia, ia pisinisi Saina, o le tele pisinisi Saina i Samoa, o le tele foi lena o lafoga totogi, Ia lona tolu, ia, fiololo nai galuega faa, o lo o faafaigaluega ai tatou tagata, ia, aemaise lava, o le fautuaga foi, e tatau ona vaavaai Samoa, e le gata o pisinisi nei, o moi lava pisinisi a Saina, ia, e le toatele tele ni tagata Samoa e ono faigaluega ai. Aua e pei e omai lava ma sau pisinisi a Saina, ia pei o pei toagofi tupu ia tagata Saina fai pisinisi e, e omai lava ma aumai latou tagata. Ioe, lona uiga la, o e poka lava Saina ma le latou aikia faiga o pisinisi. Ae o le mea e tatau ona tatou vaavaai i ai, ia tatou tatau ona tatou vaavaai mamao Samoa ina ia mafai ona aumai ni i totonu o Samoa ni kamupani lapopoa. Tai pei o le kamupani lea sa i ai i Yazaki, e mafai ona 200 agai i luga o le 2000, 3000 tagata faigaluega e mafai ona provide ina ia ia mafai ona meet ai ia le ia demand. Mataulia lea ua o lea laitiiti le supply a tatou e meet ina le demand. Lona uiga, o lea ua tele le mo tele tamaiti ua iu mai University i papa galugala, aemaise foi sa au sa scholarship atu i fafo. Ioe, lea la ua foi atu i Samoa, aemaise foi o latou e aoga i Samoa, ua tele la tamaiti. A o le a le mea ua tupu? Laitiiti avanoa faigaluega. Ioe, pei la o mea na e tatau ona ave i ai le isi faamuamua a Samoa i le taimi nei, saili atu ni multinational company, company lapopoa. E le o company laiti te ua lava na faleoloa a Saina i Samoa. Ia au ai, ua lava. Pau le mea o vaavaai, vaai nei company lapopoa. E tele tagata e mafai ona provide ina ia avanoa mo tagata faigaluega. Lona uiga la, e tatau ona tatou vaavaai Samoa i ni ku ina ia mafai ona maua galuega a tatou tamaiti ai mai University. Ua e leai se aoga e tele ai tamaiti mai University e faauu, ia ka vaai atu foi fai le faauuga, ia fia fia selau tamaiti na faauu. Ia a o le tele o nai alo ma fanau, ia e le o i ai ni galuega. Ia a maua foi galuega a nai tamaiti na lea ua faauu mai, ia e le mafai ona oo uma faamalieina ia manaoga i latou degree e pei ona aoga ai. O la e faigaluega i lalo i le totogi foi lena o le tagata e leai se faailoga. Pei o vaega na e tatau ona faamalieina uma. O lea ua maea le tatou auiliiliga o mea ia e tolu, o mea e lelei ai, o mea e le lelei ai, Ia, aemaise foi o mea e tatau ona vaavaai ai Samoa, a, ina ia mafai ona aua ne i tupu. A, lona uiga la, e le gata e lelei, e le gata foi ina leaga, a ia vaavaai la Samoa i le mea e silisili ona taua, a, ia ia aua ne i afaina ai Samoa. Pe tele faafetaugaiga ia a pisinisi e ona i ai agalelei manaomia e Samoa, e manaomia e Samoa ia pisinisi e tele la faafetauaiga ma pisinisi e maua ai avanoa faigaluega. A o tua atu o nei faiga uma, ia tatou faaeteete i le tatou laueleele. Aisea? Leaga lea ua tatou vaai i tatou nuu o le lalolagi ua faoa latou laueleele. Pei foi la ona tatou vaai i nei i Niu Sila. Ia, o e a nai tagata Māori, la ua toe rent lava latou i luga o latou fanua. Aisea? Faatamala. Ia, Apoliki, ia Afelika, o atunuu na e fai ma faataitaiga a tatou i le Pasefika, ia tatou faaeteete i ai. Nei vale tuulima, faaalatua e se e nisi ia tatou laufanua mo tatou laueleele, faaleaganuu. Ia, ona manuia ai lea o ia ma lona aiga, ia, tatou te toe tagofi atu, ia ua tuai. Ioe, leaga o lea na tatou lagona i le taimi na tulai mai ai le FAST, o lea na i ai na faapea mai, toeitiiti lava tatou tuai Samoa. O le siuleu foi lena na fai e Trump i o i Amerika. Tulai mai Trump i le 2019 fai mai, toeitiiti lava tatou tuai Amerika. Aisea? O ma e tele o kamupani i Amerika i o i Saina. Ia la e nofonofo lava ia Joe Biden, nofonofo ia Obama, nofonofo George Bush. Aisea? Leaga o paaga o Saina. Ioe, leaga la e faapele i Saina. Na pēnā foi la tatou Samoa. Afai o lea e faafogafoga mai nisi o le latou mea lena lea e fai ma Saina, ia, ia ua, o le fautuaga, ua tatau ona taofi. O tatou uma, o latou, e tatou te le i o atu e saili ia, e faaaoga Samoa e sue le tamaoaiga o le tagata ma lona aiga. Ia o le a faamaea atu ia le tatou mataupu i lenei aso. Manatua foi, o lea la tatou te le i oo atu i le tele ma le gaogaosa o isi mea i tua atu. Ae o le mataupu lea tatou te talanoa ai, pe o le a le aoga o Saina i totonu o Samoa. Ia a o a foi mea e leaga ai Saina i totonu o Samoa. Ia a o a foi mea tatou te vaavaai ai, tatou te faaeteete i ai, ina ne i afaina ai tatou ona o Saina. Aua pei ona fai atu i le amataga, aua foi tatou te gaugau i le faafetauiaiga tele ma le gaugau i le seleni, ia ae tatou te vaavaai foi i tua o patatua. O le mea la lea, lea ua tatou omai i le taunuuga o le tatou mataupu i lenei aso. Lona uiga, tele se sao o Saina i totonu o Samoa i tulaga faafetauaiga, o pisinisi, o itu na la e lelei ai, tele lona sao i le tamaoaiga o Samoa, ma e le mafai foi ona tatou toe taofia. Aua so o se vaega o le lalolagi ma atunuu uma o le lalolagi e manaomia ni pisinisi se tele, ma atunuu e tele le latou tamaoaiga e fesoasoani i le tamaoaiga po o le economy i totonu o atunuu taitasi. Lona uiga la, e le mafai la ona tatou alo ese mai le vaega lea. Ioe, e allow lava atunuu ma pisinisi tetele e omai i totonu o Samoa e fai fefaatauaiga, fai tulaga faapisinisi, ina ia tele ai le tamaoaiga i totonu o si o tatou atunuu, maua galuega a tatou tagata nuu, nai tamaiti University, ia maua ia so o se ituaiga income e faatamaoaiga ai ia lo tatou atunuu. Ae i ai foi mea e le lelei ai, a, ia, a o mea la e tatau ona fai o le tatou atunuu o Samoa, a, e tatau ona tatou vaavaai i mea taua e sefe ai tatou, a, ua fai uma e atunuu o le lalolagi, a, ona o fefaatauaiga a le lalolagi i tulaga faapisinisi, e le mafai ona toe taofia e se isi, a, a le o foi Samoa i totonu e aumai Saina ma isi atunuu ia e tetele o le lalolagi, e le mafai ona develop Samoa, lona uiga e behind lava tatou i tua. A o le mea e fai, allow ia investors e o atu e invest i totonu o Samoa, but o tatou Samoa e tatau ona taofi mau ma puipui. Po o fea faafetauaiga o pisinisi ma tulaga faapisinisi o lo o i ai i le lalolagi aofia ai ma Samoa. A o le mea e sili ona taua ia tatou, aua, aua lava ne i mamulu o tatou laueleele. O tatou laueleele, o le tatou faasinomaga lea. A, ia mautu tatou laueleele, aua ne i mamulu, ia taofiofi. O le fautuaga a le polokalame, ia taofiofi laitiiti le tuuina atu o tatou fanua. E oo lava i fanua saoloto, a, e moni o la e ua saoloto, Ae a maua uma foi e Saina le tele o fanua saoloto na, ia ua matuai tele lava le Saina i totonu o Samoa. A, kau le foi o population Saina lea e fai sina maualuga tele. A, ua 1.4 nei Saina. Saina lea ua lona lua nei i le lalolagi a India, lea ua 1.46 India ae 1.41 Saina. Lona uiga, e tatou te faaeteete i itu na. A, aua e tele loa foi fanua freehold land e own e tagata Saina. I lona uiga, ua tele foi Saina, tele tamai Saina i totonu o Samoa. A, a o le mea e tatau ona i ai, ia taofiofi laitiiti. A o tatou fanua faaleaganuu lea se mea o le 84% e agai i luga, ia taofi la tatou fanua ia. Fanua ia, lea tatou te faasolosolo atu ai, fanua na, e tatau ona aua ne i campaign ai pe faaaoga e se tagata se toatasi po o ni tagata se toalua po o se tagata ma ona aiga e faaaoga Samoa e avatu ai fanua nei o Samoa faaleaganuu e sue ai le latou tamaoaiga. A, pei foi ona vevesi ai nei i le Tulafono lea LT R08 ea po o a, 2008. Lona uiga, o lena Tulafono ua tatau ona togi i fafo. A, o le Tulafono lena, lea la a faamemememe ai faapea ma le ma le mautu ai tatou fanua faaleaganuu. O le fautuaga lea a le polokalame, o ai le Vaega Faaupufai e tulai mai, aua lea ua faalogo atu i le polokalame a le FAST, e taunuu mai i totonu, aveese loa, tiai ese loa le Tulafono. Ma o le fautuaga foi lena a le polokalame, ua tatau ona aveese. Ua tatau ona tiai i fafo le Tulafono lea, ua tatau ona faaleaogaina le Tulafono lea. Aisea? Ia aua ne i maluelue le Faavae, ia tumau pea Tulafono tuai i fanua ma nuu faa-Samoa. Po o fea la le aluga o faafetauaiga faapenei, pe tele atu saina i totonu o Samoa e faafetauaiga, a o la e tumau lava fanua o tatou Samoa. Aisea? Leaga lea ua tatou vaavaai i atunuu nei e i ai Niu Sila Maori latou, ia o le a le mea ua tupu i Maori? La ua toe rent lava i luga o latou fanua. Ah, faapena foi Apoliki ma le tele o atunuu o le lalolagi. O le mea la lena, e be careful ai tatou i le Pasefika. Aua ne i tatou tofia mai ni taitai e omai e faaaoga fanua o Samoa e saili ai le manuia na o ia ma lona aiga. Aua ne i faaaoga ni taitai faapena. Aua ne i pelogia lo outou tofa ma le faautautaga. Samoa, o taimi na tatau ona tulai mai. Taimi na pupula o outou fofoga, se i outou vaavaai. A, ua tatau ona outou vaavaai i se isi taitai e sau e tulai mai e faatautaia le sa o Samoa. Ma o le fautuaga a lenei polokalame, o lea e lelei Saina. Aua te popole Samoa. A, o lo o mautu Samoa i le taimi nei i ni tulaga faapisinisi a Saina. O le tele foi o le sao o pisinisi a Saina ia ma isi lava pisinisi ma isi atunuu i totonu o Samoa. E ui lava ina faaitiitia ia tulaga o pisinisi a tatou tagatanuu o Samoa ua tau le mafai le mafai ona tatou toe compete pei lava o le mea lea na tupu i Fiti foi. Na omai loa Initia i totonu o Fiti, ia omai loa ia Initia latou ia ua le mafai e tagata Fiti ona tauva ma Initia ona o Initia e poto e fai pisinisi. Ia ae o la foi e manuia ai Fiti. Ae o le lelei, o la e tele lava fanua faaleaganuu a Fiti o la e taofi. Aisea? O la e atamamai Fiti. Tatau foi ona follow tatou Samoa i faataitaiga ia e fai i Fiti. E le gata o lea ua fai mai le Peresetene a Fiti, e le toe manaomia, e le welcome ina ia se militeli a base a Fiti ko ia Saina i totonu o le Pasefika. Ia, faapena foi la tatou Samoa iā Saina, aua o Saina lea ua tele mai ia tatou. O lona uiga, po o fea lava le tele o faafetauaiga ma le nofo o le tele o Saina i totonu o Samoa ona o pisinisi, ae aua, ae taofi pea tatou fanua faaleaganuu. Ia, atonu e, o le isi tatou polokalame e sosoo atu ai, o le a tatou o loa se i tatou vaavaai anavatau. Aua o lea ua pei lava ona ou taua i le amataga, ua pei lava ua tau lava ina sau ma pepelo e le faia ni vae i tulaga tau manifesto. Ae se i tatou o atu la i le isi tatou polokalame, ona tatou o loa lea i totonu e vailiili lelei ia manifesto a Vaega Faaupufai ia taitasi, ona tatou iloa loa lea po o fea le Vaega Faaupufai e moni ana manifesto, e leai ni pepelo se tele o i ai, ae o mea moni la e talanoa mai ai, na o mea foi e manuia ai Samoa. Lea lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai i lo outou mafuta mai ma le faatasi mai ia i lenei polokalame. Talitonu lava le agaga ma le mafaufau, ia e i ai se sao i lenei polokalame. E le gata pei ona taua atu i le amataga, ua tatau ona tulai mai tatou Samoa. Pupula outou fofoga ma tatou vaavaai, aua ne i toe faapogisaina tatou e nisi. Ma o le taimi foi, ua tatau ona tatou tulai mai e tetee atu i ia faiga ma ia faiga leaga i nisi o tatou tagatanuu Samoa o lo o taumafai e faatau ma avatu o tatou laueleele ia Saina e saili ai le tamaoaiga o ia ma lona aiga, ia, ae, a, ia, ae tu ai Samoa i luga o le A. Lenei la itula ia o le a faatofa atu le polokalame ia manuteleina fuafuaga, polokalame ma faamoemoega o lenei aso i ona lavasiga, ia faapea ona i ai le agalelei o le Atua e tautai i lou ma lou fale i fuafuaga fai, ia ae tatou feiloai i se aso i luma i le isi foi tatou polokalame sosoo mai, o le a tatou o atu loa tatou te talanoa i anavatau po o manifeso. Ia mai lou nei faataga faatauvaa, ia e faatofa atu ai le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene.